Tuti, kita ajak main si Wati yuk. Ayo kita ajak main si Wati yuk. Kayak suara bocil-bocil tuh di luar. Wah, buruan abisin ah burgernya, takut pada minta nanti. Ham nyam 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 nyam. Am nyam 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 nyam. Wati, ini enak banget itu burgernya. Mau dong, Wati? Iya, kayaknya enak banget tuh burgernya. Mau dong, Wati. Tinggal dikit lagi, udah mau habis ini juga. Masih mau emang kalian? Am nyam nyam nyam. Ya, habis deh burgernya. Kalian terlambat, telat kalian. Is, dasar pelit lu, Wati. Iya, pelit banget sih Wati. Orang pelit tuh kuburannya sempit tahu. Ye, biarin aja, dasar kalian celamitan, culamitan, tantan, culamitan. Dasar pelit, pelit, medit, medit. Kuburannya sempit. Ayolah kita pulang. Tuti. Ayolah. Ih, dasar si Wati pelit banget ya. Yuk kita pulang aja. Dasar culamitan, culamitan, tantan, culamitan, tantan.